Ministériu Edukasaun sei halo promosaun grau ba antiguidade funsionáriu 1000 resin ne'ebé mak tama ba idade reforma obrigatóriu iha tinan oin. Kuarta foin lalais ne'e, Konsellu Ministru aprova ona projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares kona-ba rejime esepsionál ba promosaun bazeia ba antiguidade husi funsionáriu sira ne'ebé integra iha karreira dosente. Karreira dosente nian ne'ebé regula husi Dekretu-Lei númeru 63/2020, loron 9 fulan Dezembru, no hetan revizaun iha tinan 2023, husi Dekretu-Lei númeru 31/2023, loron 31 fulan Maiu, ne'ebé simplifika sistema husi provas avaliasaun ba efeitus asesu no promosaun liuhusi kriasaun ba prova avaliasaun kompeténsia obrigatóriu hanesan mekanizmu prinsipál progresaun nian. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hateten, ministériu sei halo faze dahuluk ba profesór 1000 liu, hodi halo promosaun grau ba sira-nia dedikasaun no kontribuisaun ba dezenvolvimentu sistema edukasaun nasionál, molok governu implementa lei reforma obrigatóriu. Dia 22 de outubro de 2025, liuhusi Conselho de Ministros, Ministério Edukasaun aprezenta dekretu-lei rejime esepsionál ba promosaun por antiguidade ba pesoál sira ne'ebé mak servisu iha Ministériu Edukasaun, i maioria husi sira-ne'e por volta de 1101 pessoas, sira tama reforma iha 2026, entaun Ministériu Edukasaun halo esforsu ida atu halo promosaun grau ba sira ne'ebé mak tinan barak ona sira servisu iha Ministériu Edukasaun, maibé la hetan promosaun grau. Entaun, lei ne'e horisehik, dekretu-lei ne'e horisehik pasa, ita hein katak tempu badak ne'e, iha Novembru nia laran ita bele aplika, atu nune'e bainhira sira tama reforma, wainhira Komisaun Funsaun Públika aplika reforma obrigatóriu, ita-nia profesores sira-ne'e pelumenus bele hetan benefísiu uitoan ba iha sira-ninia reforma, liuhusi Institutu Nasionál Seguransa Sosiál. Dekretu-lei ne'e hatuur sistema de avaliasaun ida ne'ebé mak ekilibradu, liuhusi haree ba kritérias ho transparénsia, hanesan kritérias sira-nia avaliasaun dezempeñu, sira-nia tempu servisu hanesan funsionáriu públiku, depois sira-nia komportamentu, asiduidade, i se pontu sira-ne'e hotu, halo klasifikasaun ida, i pelumenus sira tenke preenxe pontu pelumenus 100 pontus, atu nune'e sira bele pasa iha promosaun grau ne'e. Maibé Ministériu Edukasaun servisu ho Komisaun Funsaun Públika atu garante katak prosesu ne'e bele la'o transparente i dignu ba profesores sira hotu. Ba sira moras prolongada, Ministériu Edukasaun hamutuk ho Komisaun Funsaun Públika ho INSS halo prosesu separadu ida ke la'o tiha ona kuaze fulan tolu liubá, i sira barak mak ita hetan ona relatóriu, i Ministériu komesa halo mudansas ona ka troka ona sira ne'ebé maka tuir ekipa konjunta ne'e deside katak ema ne'e labele kontinua ninia servisu hanesan profesór atu hamriik 24 horas por semana iha salas de aulas, ne'e desizaun iha tiha ona i sira-ne'e, Komisaun Funsaun Públika mak sei fó sertifikasaun ba sira. I ba ne'e prosesu rua ke la'o paralelu hela. Tuir Dekretu-Lei númeru 9/2025, loron 30 fulan Abríl nian, ne'ebé estabelese limite idade ba terminasaun servisu iha administrasaun públika ho idade 65, hodi garante katak profesór sira ne'ebé besik reforma, sira-nia kontribuisaun ba edukasaun nasionál hetan rekoñesimentu. Iha diploma ne'e mós estabelese katak promosaun esepsionál sei redús efeitu hahú iha loron 1 fulan Novembru tinan 2025 ba profesór sira ne'ebé inklui iha faze dahuluk no iha loron 1 fulan Janeiru tinan 2027 ba sira ne'ebé inklui iha faze daruak. Lamberto da Silva, GMN.